Батарея с той стороны будет. А, с той стороны? Привет. Мурат. Да, да, бетте велду амасе. Мурат, ала. Айол. Айол. Клуб 140! Молодцы, молодцы. Вовшахкхетта ду, Делан шен ду, машен бахьанин. Гергарло ду лело. Да, ну, лело ду. Иштта каждый, да, более 140 ю. Аллаху акбар. ХӀара виновный террорист Мурат, а вон дешнаш. Алло, да нашего клуба. Короче, хӀун ду хаьий шуна, Ганди, шорта дешнаш. Зачем? Историю кушуна. А, историю. Э, давели, сов телефон, хе. Вай, цхьа ши дош ала дуьхьал, иштта вовшах кхетарца. Алхьамдулиллах, тахана хаза самукъадели, вай чӀогӀа дуьхьал, дагахь доцчу кепара. Дела реза хуьлда шуна а дуьхьал. Иштта, массарна хила Алла реза. ТӀебаьхкина хьеший бара вай кхин. Да, тӀебаьхкина хьеший. ГӀалгӀай махкара, Дагестана дуьхьал. Амин, амин. Делахь хӀун дийр ду вай? ХӀара дуьне, вай даллалц даа дезаш ду-кх вай. Дер ду-кх, дер ду-кх. Хаза даахь, ирча даахь, муха даахь. Хаза даа деза, хаза, Дала ницкъ ма кхочу вай, хӀара хаза а дора, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье бехк тайла. Амин. Аллаху акбар. Шамсуддин а дайна, хазам даро кхаъ. Делахь кхин а хаза хир, кхин а дика хир ду. Кхин а дика хир ду, Дала мукъ лахь, кхин а дика хир ду. Вай развиваться деш ду, вай цхьана меттахь соьца Ӏаш дац. Цхьана меттахь соьца Ӏаш дац, дона. КхидӀа Дала мукъ лахь, мелла хӀара меттиг хаза а еш, вай тӀебогӀучу нана, тӀебогӀучу хьешана дона, самукъа а далийта, царна дона, хьабаьхкича садаӀа меттиг а хилийта, кхидӀа Дала мукъ лахь, развиваться дер ду вай. Дала аьтто бойла, Дала тӀаьхье бехк тайла массеран.